Kao domaćin ove tribine, ja vas sve najljepše selamim. Dobro večer i imam izuzetnu čast pozdraviti našeg današnjeg gosta, gospodina Nedžada Nuhića, imama gradske džamije u Velikoj Kladuši. Mislim da ćete se složiti sa mnom da je tema izuzetno atraktivna, izuzetno zanimljiva i žao mi je što je ova vijest da je preselena Hiret majka od našega efendije Aziza Efendije Hasanovića, na neki način nekolicina ljudi koji su planirali doći iz Siska i grada Zagreba, oni su otišli na dženazu, no mi smo tu, mi ćemo odraditi ovaj dio posla. Kao što sam rekao, tema je vrlo zanimljiva. Politički utjecaj na stupanje religioznosti u Bosni i Hercegovini, Bosanskoj krajini, ali sa posebnim naglaskom na Veliku Kladušu za razdoblje od 1985. do 2005. godine. Efendija Nuhić, imamo još jedan čast da vas poselamim bujrom. Možemo početi sa prezentacijom našeg izlaganja. Ja vas selamim, pozdravljam. Zahvalio bih se prvenstveno doktoru Stankoviću na pozivu. Doista mi je čast i zadovoljstvo da mogu biti danas ovdje s vama. Čestitam i na ovoj tribini, jer je ovo značajan projekat, a ima i svoj znakovit naziv Bošnjački stanak, koji je prvenstveno vezan za Bosnu i Hercegovinu, ali vaš interes i ovdje u Hrvatskoj, u dijaspori, u stvari pokazuje interes za Bosnom i Hercegovinom. I zahvalio bih se što ste došli, što vas ova tema zanima, interesira, jer ipak ovdje se radi o istraživanju na lokalnom nivou, ali on može da ima i svoj širi društveni interes i možemo iz njega u najmanju ruku da učimo na tim primjerima, da kompariramo sa drugim općinama na području Bosne i Hercegovine i šire. Možda svako od vas ponaosob ima svoje viđenje kad pročita naziv ove teme i ima svoju viziju o čemu možda ću ja da večeras govorim, ali s obzirom na moj ishodišni impuls, ja ću govoriti kao teolog i govorit ću iz perspektive islamske zajednice, njena iskustva, a mogu kazati i svoja lična iskustva, s obzirom da sam i dijete imama, a i imam sam u Velikoj Kladuši punih 12 godina. Ja se inače bavim s ovim istraživanjem na području Velike Kladuše i u pripremi je jedna, ako Bog da, monografija islamske zajednice u Velikoj Kladuši. Ovo je samo jedan segment tog mog istraživačkog rada. Nadam se da će ovo biti koliko toliko interesantno. A opet, evo kažem, možda svako od vas ponaosob očekuje i nešto drugo. Možda će neko i pomisliti, osjetljiva je ova tema, s obzirom i na dešavanje u Velikoj Kladuši u proteklom ratu. Međutim, ovaj dio moga istraživačkog rada ima svoj uvodni dio kojega ćemo evo sad vidjeti. Pa poslije toga vidjet ćemo konkretne činjenice na temelju kojih možemo zaključiti i doći do rezultata i obrade tih rezultata, kakva je religioznost u Velikoj Kladuši bila prije rata i poslije rata. I zbog toga sam i uzeo ovaj period u razmaku 20 godina prije rata i poslije rata, jer dovoljno je vremena i prije rata da vidimo taj sistem i poslije rata da se neke stvari normaliziraju. Uglavnom, ovaj moj istraživački dio odnosi se na vjersku pouku i na prisustvo u džamijama. To su
između ostalog dva pokazatelja kako može da bude religioznost. Dakle, između ostalih. I na temelju tih rezultata možemo razviti diskusiju zašto je to tako bilo prije rata, zašto je drukčije poslije rata, zaključiti, vi se možete složiti sa mnom ili ne, imate puno pravo poslije i da pitate i da normalno i date svoju kritiku. Ali se molite da okrenete. Da bi imali potpuni uvid o kakvom području se radi, ja sam u uvodnom dijelu naglasio da po dosad poznatim povijesnim izvorima prvi put Kladuša je spomenuta 1280. godine pod imenom Kladosa, krajem dakle 13. stoljeća, tačnije 1280. godine Kladuša je pripadala hrvatskim knezovima, blagajskim babonićima. Poslije dolazi do razdiobe, međutim od 1464. počinju turska osvajanja ovog područja da bi Turci konačno 1633. godine osvojili grad, stalno ga naselili, od kad Kladuša postaje značajno mjesto za dalja turska osvajanja. Dolaskom Turaka u ove krajeve dolazi i islam, muslimani postepeno postaju dominantno stanovništvo. U Kladuši je uvijek sjevao nož i kubura, nije falilo junaka od Mejdana, Mujo, Hrnjica, Budalina, Tale, Mustajbe, Glički, Hasan Agapečki i drugi. A kakav je bio život uglavnom kroz cijeli ovaj period u Velikoj Kladuši najbolje nam oslikava ova narodna vijest. Ovakva je krvava krajina, s krvi ručak i s krvi večera, svak krvave zaloga je žvače, nikad bijela danka za odmor. Ovako je, dakle, podneblje u kojem ja živim i u kojem se bavim sa ovim istraživačkim radom. Ovako je bilo uvijek kroz povijest, pa vjerujte i danas. Radi se, molite. Historija nam govori kako su krajišnici potukli i bana Jelačića. Evo, to je vama ovdje u Zagrebu i interesantno, u Podzvizdu. Kako su zadnji pali pod austrijsku vlast na Pečkim brdima, bunili se protiv Porte, nakon Drugog svjetskog rata bune se protiv otkupa itd. To je poznata carzinska buna. Imamović Mustafa u istoriji Bošnjaka ovako kaže: za sve krajišnike, bez obzira na njihovo socijalno porijeklo i položaj, granica Bosne je bila granica Islama. Dakle, granica Islama i muslimanskog svijeta prema kršćanskom zapadu. Pokazalo se to i za vrijeme austrougarske okupacije, posljednji bedem otpora okupatoru srušen je u Velikoj Kladuši, dakle na samoj granici Bosne. U ovakvim historijskim događajima formira se Serhačulija, formira se dakle krajišnik, gorštak i ove činjenice bile su usmjeravajući faktor organizacije života, razmišljanja i funkcioniranja ljudi u Velikoj Kladuši. Vremenom narasta želja za osvetom prema onima na vlasti, pa će 5% Srba nagovoriti 95% muslimana da kliču kralju Petru. Geopolitički položaj Kladuše uvjetovalo je česta kumovanja sa Srbima, mješovite brakove, proslavu Đurđevdana, polazak 7. januara, česta imena poput Dragan, Slobodan i tako dalje. Eto, sad imamo prilično jasnu sliku o Kladuši i općenito o kraju. Kad govorimo o religioznosti, da bi dakle, imali i tu jasnu sliku, moramo postaviti kategorije religioznosti, jer je očigledno da postoje oni koji i svakodnevno prakticiraju vjeru, ali i oni koji se samo deklariraju kao takvi. Znači, onda moramo postaviti i ove kategorije. Ja sam ih ovako poredao, to su praktičari, deklarirani vjernici koji povremeno prakticiraju vjeru, deklarirani vjernici koji nikako ne prakticiraju vjeru, ali se izjašnjavaju kao takvi, i ateisti koji se, dakle, izjašnjavaju isto kao takvi. Za središnje tematiziranje u ovom radu odabrao sam stepen religioznosti kod muslimana u periodu od 1985. do 2005. kroz vjersku pouku i prisustvo u džamijama, to sam već rekao. A već je i prije naglašeno da su muslimani većinsko stanovništvo u Velikoj Kladuši.
Evo ovdje sad imamo prema posljednja 3 popisa stanovništva, situacija u Velikoj Kladuši je izgledala ovako. 71. je bilo 32.110 muslimana, pa se penje na 40, na zadnjem popisu 48.305, a vidimo i ove sad, da ne čitam sve pojedinačno, pokazatelj koliko je bilo Srba, Hrvata, Jugoslovena i ostalih nepoznatih. Dakle, vidljiv je porast muslimanskog stanovništva i istovremeno stagnacija ovih drugih. Ali, evo sad, preambiciozno bi bilo da se upuštamo u širi kontekst odnosa na relacijama društvo, islam i država, a i prevazilazili bi okvire ove teme. Također, u ovom radu nisam se bavio kompariranjem sa drugim općinama, jer bi i to bilo preopširno za ovaj rad, ali bi bilo zanimljivo. Bilo bi doista zanimljivo u Krajini da pratimo stepen religioznosti po drugim općinama i vidjeti da li je to utjecalo na posljednja dešavanja u Krajini, odnosno na međubošnjački ili međumuslimanski sukob. Imao sam za cilj da istražim politički utjecaj na stupanj religioznosti kod muslimana u naznačenom razdoblju. Ovaj period od 20 godina posebice je interesantan iz razloga što obuhvata period prije i poslije agresije na Bosnu i Hercegovinu, zatiče 2 različita politička sistema i obuhvata kraj jednog, odnosno početak drugog stoljeća. Religioznost može se istraživati kroz sve vidove religiozne aktivnosti, počev od vjerske pouke, prisutnosti u džami, odlasku na hadž, obilježavanje mevluda i drugih vjerskih svečanosti u privatnim kućama, sunnetima, izgradnji vjerskih objekata, i to bi sve bilo, dakle, preopširno da danas govorimo, zato ćemo samo obraditi vjersku pouku i prisutnost u džami. Ja lično smatram da rezultati ovakvog istraživanja imaju svoj društveni karakter i značajni su posebno za islamsku zajednicu, jer mogu da budu dobar indikator, dobra smjernica za dalji rad islamske zajednice da poboljša vjerski život na ovom području. Ovako sam odmah na početku i postavio hipotezu koju ću, nadam se, na kraju odbraniti. Dakle, stepen religioznosti je veći poslije rata u odnosu na prije rata. To je dovoljno za početak. Koristio sam se metodom proučavanja dokumentacije, da sad ovo sve ne iščitavamo. Uglavnom iz arhive Medžlisa islamske zajednice, iz arhiva Ulema Medžlisa, odnosno Rijaseta islamske zajednice u Sarajevu. Dakle, koristio sam se nesistematiziranim podacima do kojih sam došao u arhivama Medžlisa i u Rijasetu. A pošto je tema kakva je, koristio sam se podacima arhivske građe koji pokazuju broj polaznika na vjerskoj pouci u mektebima na području Medžlisa i broj prisutnosti džematlija u džami na dnevnim namazima. Drugi su podaci iz Rijaseta koji govore o stanju na području Medžlisa, odnosno tadašnjeg odbora islamske zajednice prilikom njihovih posjeta. Proučavanjem te dokumentacije došao sam do ovih rezultata i uzeo sam početnu i zadnju godinu ovoga istraživačkog rada i vidimo 85. broj muslimanskih domaćinstava u Velikoj Kladuši bio je 6261, broj upisanih polaznika vjerske pouke 1520, broj redovnih polaznika 931. 2005. je broj muslimanskih domaćinstava 9800, broj upisanih polaznika 2000, broj redovnih polaznika 1650. Grafički to je izgledalo ovako, krenem još jednom. I procentualno, kad to izračunamo razliku, broj muslimanskih domaćinstava 85. i 2005. Iznosi razlika 3539, to povećanje procentualno iznosi 36,11%. Broj upisanih polaznika razlika je 480, a što procentualno iznosi 24%. Dakle, povećanje. I ukrenimo, broj kod redovnih polaznika vjerske pouke, razlika je 719, procentualno porast
iznosi za 43,57%. Kreni. Ono što je bitno ovdje sad da napomenem, kod broja muslimanskih domaćinstava mislim na broj članova domaćinstava islamske zajednice, dakle da ne budemo u krivom. Iz izvještaja Medžlisa i izvještaja Rijaseta vidljivo je da je situacija u Kladuši nezadovoljavajuća po pitanju prisutnosti džematlija u džamiji. Dnevni namazi obavljaju se samo u gradskoj džamiji, u džamiji u Vrnograču i tek, dakle ovo je sve samo od prije rata, gradska džamija i džamija u Vrnograču. A poslije rata počinje u džematu Drmeljevo, u ostalim džematima prisustvo džematlija je uglavnom povremeno i najčešće je to samo bilo petkom i bajramima. Dakle, to je bilo prije rata. To je izvještaj evo, iz 89. godine iz Vjersko-prosvjetne službe starešinstva Islamske zajednice Bosne i Hercegovine. Iz istih tih izvještaja saznajemo da je prisustvo u džamijama drastično razlikuje u prvim godinama od onih zadnjih koje obuhvata ovaj rad. Od 85. do početka 90. u džamijama su uglavnom bili stariji ljudi, ali znači opet samo petkom i bajramima. Od početka 90. već stanje, sad pratite politički, stanje se ponovno mijenja. Primjetno je prisustvo mlađih ljudi koji u zadnje vrijeme čak i dominiraju. Eto, to su dakle stvari koje sam htio da navedem, na osnovu kojih možemo sad da razvijemo diskusiju zašto je to bilo tako prije rata i zašto je bilo poslije rata. Dakle, vjerski život u Velikoj Kladuši prije agresije na Bosnu i Hercegovinu bio je veoma slab. Kao u ostalom i svugdje u Bosni i Hercegovini. A pošto se Kladuša nalazi na samoj granici Bosne, to je bila i više izložena raznim utjecajima drugih vjera i kultura. Posebna bi analiza trebala koja bi prikazala te utjecaje. Međutim, možemo ustvrditi da je religiozna svijest bila prisutna, a ponajviše kod onih koji su slabi praktičari, ali ne daju dirati svoju vjeru i vjerske simbole. Iz istih ovih dakle, rezultata istraživanja vidljivo je da je bila slaba posjećenost u džamiji, da je vjerska pouka bila na slabom nivou. Ni sada nije stanje najbolje, ali ipak doživljava svoju afirmaciju. I treba istaći nekoliko važnih činjenica koji su doprinosili stanju kako je bilo i koji doprinose trenutnoj situaciji. Naime, poznato je svima da je prije rata bio drugi sistem na vladi. Taj sistem jedno je vrijeme potpuno osporavao izvođenje organizirane vjerske nastave. To je vidljivo iz dokumentacije o vjerskoj pouci koja se nalazi u arhivi Medžlisa i Rijaseta, odnosno ulema Medžlisa. U ovom periodu od 48. do 55. vjerska pouka se izvodila po privatnim kućama i tajno. Bila je potpuno zabranjena, samo tajno. Vlasti su tek 55. godine dozvolile vjersku pouku, ali ona se skoro nikako nije izvodila. Čak ni tadašnja islamska zajednica nije bila nešto pretjerano zainteresirana za izvođenje vjerske pouke i jedan dokument nam to pokazuje, kojeg je potpisao šef Vjersko-prosvjetne službe iz 56. godine, stoji u tom dopisu tadašnjim povjerenstvima ili džematima i imamima da ne požuruju sa vjerskom poukom i da se ne izvodi puno časova jer bi se to moglo smatrati oživljavanjem vjerske pouke, a samim tim i religijske svijesti. Uglavnom se vjerska pouka izvodila samo za vrijeme ljetnog raspusta. 60. i 70. godina, ovo sam malo se vratio sad unazad sa godinama, kad dođemo do 85. da imamo jasniju sliku, a uglavnom je isto. U ovom periodu 60. i 70. godina glavni imam za tadašnji Bihećki srez bio je Ubejt Mujegić iz Pećgrada. On je izvještavao starešinstvo o vjerskom životu na ovom području i tadašnji predsjednik starešinstva bio je Naim Hadži Abdić, kasnije Reisul ulema. Šalje reagovanje na jedan njegov izvještaj u kojem stoji da se vjerska pouka slabo izvodi i to samo preko ljetnog ferija, a 7 džemata nema nikako vjerske pouke, niti ima imama. Iste godine imami koji su tad radili na području Velike Kladuše dobili su ocjenu 2 za svoj rad na mualimskom polju.
Poznato je svima da je 58. godine izvršena nacionalizacija vakufske imovine. Tako je bilo i u Velikoj Kladuši. Veliki broj mekteba i druge imovine je bio nacionaliziran, tako da ni vjerska pouka nije imala uslova da se kvalitetno izvodi. Uglavnom se onda izvodila u džamijama, a džamija nije adekvatno rješenje u nekim odvojenim prostorijama koje nisu imale ni minimum uslova koji su bili potrebni za nastavu. U ovom periodu koji je gore naznačen, morala se i tražiti dozvola od Sekretarijata za unutrašnje poslove za održavanje bilo kakvih vjerskih obreda u privatnim kućama. Dakle, to je taj jedan sistem koji je sve ovo radio i to sve utječe naravno na religijsku svijest, a vjera se održavala i kroz vjerske običaje koji su došli zajedno sa islamom, na primjer mevludi, dove, dovišta, iako ponekad i nemaju do kraja opravdan svoj islamski karakter, ti običaji su dugi niz godina bili dio islamskog življenja, zapravo tako su i sami izvršioci doživljavali i osjećali. Pojedini običaji u raznim krajevima su različiti i poprimili su neka svoja lokalna obilježja. Tako i Velika Kladuša je imala svoj specifikum da su prilikom klanjanja Bajrama svi ljudi čekali kad se izađe iz džamije i onda su svi zajedno išli kroz čaršiju, obilazili svi zajedno krug, svi koji su bili na Bajramu, uzvikujući tekbire, veličajući Allaha, obiđu čitavu krug, čaršiju i na kraju se vrate kod gradske džamije pred robnu kuću, imam prouči dovu i onda idu svi na bajramsku kahvu. To je bilo do nedavno taj običaj, sada ga više nema. I sve do 1990. godine stanje je ostalo uglavnom isto. Osporavalo se, moraš tražiti dozvolu za ovo, moraš tražiti dozvolu. Ponekad se ljudi i ustručavaju kad mora otići u sekretarijat da traži dozvolu da bi izvršio neki vjerski obred, onda nije ga ni vršio. Dakle, to stanje ostaje isto, a u izvještaju Odbora Islamske zajednice iz 1990. godine stoji da je te godine napravljen pomak u opremanju učionica, da se otvaraju novi punktovi za vjersku pouku u džematu Rajnovac, Gornja Vidovska, u privatnim kućama i također se navodi da nema ni jedno mjesto imamsko upražnjeno, a uvijek je prije toga bilo skoro polovina. I da je te iste godine završenih ispita hatmi bilo u 3 džemata. Otvorene su 2 nove džamije u džematu Šumatac i Grahovo, a da su u izgradnji u džematima Johovica, Ponikve i Mala Kladuša i pokreće se pouka za odrasle u džematu Velika Kladuša, to je Arhiva Medžlisa. Dakle, već 90. godine počinje postepeno da se popravlja stanje vjerske pouke i općenito vjerskog života u Velikoj Kladuši. Ratni period, kao i prve godine poslije rata, obilježit će vjerska euforija koja se manifestirala povećanim prisustvom u džamijama kao i kroz druge vidove vjerske aktivnosti, uključivanju u medije itd. Posebna tematika mogla bi biti proglašenje autonomije, njen odnos prema vjeri, vjerskim institucijama i obrnuto, kao i pojava takozvanog vehabizma koji je prisutan u Velikoj Kladuši. Ovaj teren bio je posebno pogodan ovom pokretu vehabizma upravo zbog međumuslimanskog sukoba. Međutim, ratna i neposredno poslije ratna euforija polako jenjava i to je razlog što smo kao krajnju distancu ovog rada uzeli 2005. godinu smatrajući da je 10 godina od rata dovoljno da se neke stvari iskristaliziraju i vrate u normalu. Kako odmiče ratni period i kako se uspostavlja institucionalizirani sistem u islamskoj zajednici, očigledno je da je egzibicionizam i u vjeri moguć, ali i da s vremenom umire kako zbog same okolnosti, tako na kraju krajeva i zbog same Božje intervencije. Druga činjenica, vrlo važna, koja oslikava stanje vjerskog života i svijesti u Kladuši je ta da je stanje sa imamskim kadrom bilo uvijek oskudno. Uglavnom su bili zaposleni imami sa nepotpunom srednjom naobrazbom i imami sa završenim imamskim kursevima.
Evo Radoslav Lopašić koji je obilazio i Kladušu u 19. stoljeću i tamo navodi u svojoj knjizi Bihać i Bihaćka krajina kako su hođe u Kladušu obični ljudi, dovoljno da znaju nekoliko odlomaka iz Kur'ana pa da mogu prevoditi u molitvi i da se nimalo ne razlikuju od ostalih ljudi. U izvještaju Ulema Medžlisa iz 22. godine navodi se da su se u Velikoj Kladuši pojavile konkubine, te da se apelira preko imama i pokuša suzbijati ta ružna pojava, ali u istom tom izvještaju i dakle, dopisu stoji kako su imami u Velikoj Kladuši prilično nestručni i neobrazovani i da traže pomoć i sa strane. U jednom periodu koji je, vjerujem svima poznat, Bošnjaci nisu imali priznatu nacionalnost, odnosno kada se nisu mogli izjašnjavati kao takvi, već kao Srbin, Hrvat ili neopredjeljen, tadašnje i pojedine vođe izjašnjavali su se kao Srbin. Kao primjer, evo navodim primjer Kajtezović Hasana, sin Ahmeda iz Lučke, Srez Cazin, u čijoj svjedodžbi stoji nacionalnost Srbin. Svjedodžba Šerijetske gimnazije u Sarajevu, djelovodni broj taj i taj iz 29. godine. Original je kod mene. To je dakle bilo stanje i sa imamskim kadrom koji se je protezao sve do 90. godine, do promjene političkog sistema. I na osnovu ovoga onda možemo zaključiti da je bilo ovo dovoljno činjenica koje sam ukratko evo naveo, da opravdamo onu postavljenu hipotezu, odnosno da zaključimo da religijska svijest u Velikoj Kladuši je veća poslije agresije, dakle promjenom sistema vlasti, nego što je bila prije rata. Očigledno je da se radi o dva različita politička sistema i njihovom odnosu prema vjeri i vjerskim institucijama. Neosporno je da politika može utjecati na razvoj religijske svijesti, naobrazbe i njene prihvaćenosti u društvu, posebno mladeži. Između ostalog, vjerski karakter i mentalitet izgrađuje se i na temelju medijskih utjecaja kroz koje na ljude djeluje politika i njeni predstavnici. Dakle, jedna je bila politika prije rata i drugčije i prezentiranje u medijima, vjere uglavnom nije bilo nikako, a drugčije je sada. Mogli smo ovdje navoditi još činjenica, ali smo prostorno tu ograničeni, kao što smo mogli navoditi još okolnosti koje su doprinijele stanju kako je bilo. Na temelju ovih činjenica možemo reći da su te okolnosti i geopolitičke, jer Kladuša je na samoj granici, ali možemo reći i da je sama islamska zajednica donekle kriva za stanje kako je bilo i kako je sad, svojim odnosom prema preuzetom emanetu. Međutim, sada je navodno islamska zajednica slobodna, a to znači da se nakon perioda socijalizma i užasne agresije na Bosnu i Hercegovinu može baviti širokim dijapazonom tumačenja islama. Evropske tematizacije islama su je nadohvat ruke, ne postoji cenzura za objavljivanje knjiga, nema smetnji za nuđenje novih duhovnih tumačenja, osnivanje savremenih škola, odnosno medresa i tako dalje. Ovo sve ovdje što sam naveo nije bilo moguće prije. Nije bilo, dakle, moguće objaviti neku knjigu bez cenzure. Dakle, sada je to moguće. Nije se mogla islamska zajednica baviti nekim širokim dijapazonom tumačenja islama jer je bila zatvorena u džamije i ništa šire. A sada islamska zajednica može sama i autonomno inovirati stare, pokretati nove projekte na planovima koji su tradicionalno njeni, na primjer vjerski turizam, profiliranje socijalnih programa za sirotinju, dinamiziranje vjerske pouke u džamijama itd. Također, što je vrlo interesantno, da po prvi put u povijesti islamska zajednica može imati i svoje elektronske medije. To je bilo nezamislivo prije. Ukoliko se sada ne poluči pozitivan rezultat, onda je sama islamska zajednica kriva, jer nema dakle smetnji. Treba će iznalaziti prave moduse, prihvatiti se prave uloge koja je dodijeljena i koju ima u društvu. Čini se da je pomalo nespremna islamska zajednica ušla u ovo razdoblje otvorenosti prema društvu
i suočava se sa činjenicom da su danas džematlije obrazovani ljudi kojima treba ponuditi nešto više od rigidnog tumačenja vjere, no i pored svega možemo zaključiti da se stanje popravlja na bolje, sve je manje tuđih običaja, tuđih imena, sve je više islama, islamskih običaja i islamske svijesti. Ovdje sam naveo na kraju literaturu koju sam koristio prilikom istraživanja. Mustafa Imamović, Zvonarević Mladen, Ravlić Aleksandar Aco, Radoslav Lopošić i neštampani izvori su arhiva i internet stranica. To bi bilo uglavnom sve, ali se okrenem još da i ovako vidite i pročitate i ja vam se zahvalim na pažnji, a sada možemo i razgovarati o svim ovim